Ingdeng Paroi Sira Kripli Aphong Nihang Karbi Baptist Association NKBA Ningkan Segamai Pi Dipu Hidisajir Amondolialong Arkoni Pai Kri Trokkep Nipai Kri Sirkep Niplian Apharman Mai Pi Pedoponpo Bangsolong Tiri Kama Mai Lapen Kichak Amondoliatum Sikdang Phant trokkep an Tangpon Tanglo Aningkan wang sontak thak pining surihini rain kora phon ningkan baha Paroi Sira Kripli Aphong NKBA ningkan segamai pi Hidisajir mondoli alongsi pedopo kipathik tang ateng Paroi Sira Kripli Aphong NKBA ningkan segamai pi dipulongri baptist kachingru mamai pen patirpisi Hidisajir mondoli along kipaduje Phant sikdang ponbomlo Paroi Sira Kripli NKBA ningkan segamai pi mesen pen ki pachun pami jia Phant DLB ke parlo pon amondoli ki do anatum tame rarsai ki klem pen chisik bomlo la pen non an Phant trokkep an sikdang pon petanglo labang soja mek mesen pen ki chun pami thek jia Phant dodi sang sipin pen tirika matum la pen ki chak amondoli atum tame sai do an klem pon bomlo la silabang soja megalong NKBA lo ki do an amondoli arara tum tame nangkachi tongdun pe jia Phant kachu phapon lapen misen pen mai pi ki pachun pon pami thek jia Phanta kardong pen nang chirap dun thaputa tirika matum lapen kecha amondoli atum penta chuningri thek pon Paroi Sira Kripli Aphong long pineng 2024 ningkan ke bi poi Phant si 2025 ningkan ki poi Phant si ningarong piglo anam Phanta ke ro pilo lapen kadog we pini dak mondoli Pli ana dak Hidisajir monilong kam iklim Phansiang tum sera panlo numbor sikel hello inglong sabor mondoli pen la parta Jordan la pen manja la pen sokme ang tum takato we kam ram chiru chitulo la sia kiru be papik la sipini ningarong pik pen hanam phana kiru pela bangso mai poi phana mondoli tin ta kardom pen kachera bunji phan la sinang letik pek bitian botol bukan RWA la kado ke misen pen ana monong bat hera petlong ye phansi hirjume kado phanta johang ponlo la pen non ni tunda ke klem bom un hut phantok ner ke la pen sikap an pichun pon tanglo lake pleng petik an klem pon bombo pon se ning te si kroilo la se kado e Phanta mi akero pe perfect lo ar koi ni phai kre tropen kre sirkeban ke da Hidisajir mondoli alongsi indeng Paroi Sira Kripli NKBA mate nihang Karbi Baptist Association labangso ningkane seka mai pige taksi paman po pusonsi dak adim ta jong lo pithik lo lake ladak Hidisajir mondoli ke adim si pu isi kecak anchot sita ladak abang ke dipu area po NKBA angkang long area angkang le trok do la trok ang bang pen dipu tai silo la si area pen sila kecak lo News report Karbing Long Line